chi'echibasari nigo bagokoenekiwa ase ewodi ya Masige West koragwa n'omwemisia bw'ewodi eyio Jacob Bagaka, oyio bagakoria gakoenekeria abamenyi be chinsemo echio buna chiira chionsi chiriabete gakobariera chingaki chi'okwerigeria chikura, nigo arachikoenekia buna chiabeire chigoikerana ase ensemo y'amagenderero. Nigo abagakoboria okobwaterana kw'abamenyi be chinsemo echio ase okoreta amagenderero ase ewodi eyio ya Masige West. Iga ase amaboko aane igo mbwate chicheki, abana mia tatu na saba bakogenda esekondari form one, chicheki chiabo noo chikorete ki? Noo chira. Abana arubaini na arubaini na ine bakogenda ase eng'encho y'ogokora chikosi chi'amagoko, either Gionsen Vocational Training College gose Orogare. Omwana oyomo bweka nache okogenda Kiobere, lakini abande bakogenda Gionsen Vocational Training College gokora chikosi chi'amagoko, na abande bagende Orogare. Na amega nimbwate chicheki sarasini chi'abana baria bakogenda gokora driving school, driving school, bako move korwa ase okogenda gose epigipigi bagende bakore driving. Inche buna omonto nariete chiira, ngateba ekero ndasoe amasike West kobakorera emeremo, morore tofauti. Aa ase nteneine rero netofauti entang'ani ase eward eye, egento keria okora ng'a nindwe ororo. Abana bane bakerete ng'a omonto oyo ochete ogochia kobagaaka nere ogere tobwate obisi ase abanto bagocha boyie ebasari, ase abanto bagocha basomigwe amang'ana y'oboremi na ebinto binde ebinge. Emiaka ikomi gesima nkeria ecounty yakorete ki? Yaremete seito iga Masii West. Lakini bono iga oise kogenda iga gesa korwa Giasa iga egesima nareme ororo naende nakementere 3.5 million amache arwe Giasa iga ache mpaka emechie yaino. Ere buya gose ere bobe? Tokogenda ase akorokwa Nyachenge. Ebare egetare igoro iga aria Nyachenge, mbabwate mache. Naremire egesima ororo, naende namentere 3.5 million, amache ayio arusigwe Nyachenge, atirimboke agende Nyabisia, akonye abanto baroro mpaka iga aria Nyakera kemo. Ere buya gose ere bobe? Namang'ana aya onsi pi agokorekana ase eng'encho y'obosani bwane nomonto mwanchete sana, okorokwa omogabana Paul Simba Arati. Nainche koba ng'a ning'eminchete tindi gokora nere emeremo, tekonyarekana. Gekora ekero ngocha ase more, mwantoma. Igo nkwana namote ng'a gavana, ase engencho y'amasikani, egento nkere abanto bakwanire iga, goika togekore. Naende omosani one are, nabo agwancha most of the things nakwanire, tari chigwoti chionsi bigokora.